Takuyitanani, choyambirira tiyambe ndi kukuthokozani chifukwa chakuti nthawi zonse tikakupemphani mupezeke, mumapezeka. Lero ndi Loweruka limene mmakhala kuti muli ndi zina zimene mukuchita, kotero kupezeka ndi nthawi kuti mubwere mudzakhale nafe ndi chinthu choti tikuyamikeni kwambiri. Tayitanizana chifukwa cha kungofuna kupitiliza mmene tagwirira limodzi ntchito kuyambira pa tsiku lija la pa 10 June limene inatigwera ngozi ija ya ndege. Ndiye chifukwa cha mmene tinayendera kuyambira nthawi imene ija, kuti tsiku lililonse timakhala limodzi tikufotokozera Amalawi kuti kodi tili pati ndipo tikutani, timaona kuti zikhala zabwino kuti limodzi tipitilizebe kufotokozera Amalawi china chilichonse chikachitika chokhudza nkhani yomwe, popeza nkhaniyo sinafike kotsekedwa kwenikweni. Lipoti limene atanena a president kuti papezeke kafukufuku oyima payekha ndipo lipotilo lidzatulutsidwe kwa Amalawi, lipoti limene Amalawinso amakhala akulidikirira, tikudziwa kuti lipotilo latuluka dzulo pa 30 August. Kukuitanani mmene takuitanani lerolo sipakhala chosiyana ndi zimene lipotiyo yanena, koma chimene tinafuna kuti inuyo ndine tipange limodzi ndi chani? Pozindikira kuti ripoti ija akuifunanso ndi Amalawi, ndipo Amalawi amenewo alipo amakhala mu tawuni muno, alipo amakhala ku midzi. Amalawi amenewo amayimiriridwa ndi aphungu awo. Nde dzulo tili ku Nyumba ya Malamulo timaona mapempho amene amabwera, kuphatikiza pempho imene abwera kwa ineyo directly, kunena zokuti nkhani ya ripoti tipange zokuti aliyense amaliyembekezera ripotilo limpeze, podziwa kuti aja amapanga zakafukufuku ananena kuti ripoti adzatulutsa kudzera pa tsamba lawo pa website yawo, ndipo apangadi zimenezozo dzulo. Koma mukudziwa kuti Amalawi amene amatha kukhala ndi internet ndi Amalawi ochepa kwambiri. Tili ndi Amalawi ochepa amene ali pa internet, ndipo tili ndi Amalawi ochepa amene akhoza kutsatira zimenezi komanso mwina muchiyankhulo chimene chili pamenepopo. Ripoti ili analipanga muchiyankhulo cha Chigermany, ndipo polibweretsa pa website pawo alimasulira kulika mu Chingerezi. Koma tikudziwa kuti titaphonyeka ndi kumva Chigermany, alipo amene samvanso ngakhale Chingerezi. Motero ndikupempheni kuti mmene ndikunena zokuti sindipereka chachilendo chilichonse, koma ndinene cholinga cha mkumano uwu, tinakhala kuti tili ndi kuthekera ifeyo ngati Ministry of Information amene unduna ofalitsa nkhani, tinakhala ndi kuthekera kokuti ripoti imeneja Mmalawi aliyense adzionere yekha pa intaneti, tinakangona zoti Amalawi kumudzi kumene muli, pitani pa intaneti mukaone ripoti. Koma podziwa kuti Mmalawi aliyense sizingatheke kuti atero, mudatilemba ntchito yofalitsa nkhani, kufalitsa nkhanizo mu njira imene aliyense akhoza kumva. Kotero ndakuyitanani lerolo kuti mundithandize kufalitsa nkhani mu chiyankhulo chimene aliyense atamve. Chimene tabwerera pano ndi chakuti ripoti ili limene tsopano talipitirizanso kulibweretsa mu Chichewa, kuti ndingotenga nawo mpata kuti ndiwerenge ripoti limenelo mu Chichewa, kuwerengera munthu wakumudzi, kuti potero tisasiye wina aliyense pa china chilichonse chimene chakhala chikuchitika komanso chikhale chikuchitika. Kotero mundilola nditenga kanthawi kuti ndiwerenge ripoti imene mwayiwerenga kale, koma ndiwerenga mchichewa. Tikamaliza, mopanda kuyenda kwambiri mkatikati mwa ripotili, ndikulolanibe kuti mafunso amene tingafunsaneyo, amene tingathe kuyankhani, tiyankhe mmene timachitira nthawi zonse, kuti pakhala kuti funso ili sitingathe kuliyankha, timalisiya. Koma ndikufuna mundimvetsetse kwambiri kuti the reason for inviting you this afternoon, tikufuna inuyo ntchito imene tidagwira limodzi yofalitsa uthenga kwa Amalawi tiyifalitsenso limodzi mu chiyankhulo chimene Malawi aliyense akhoza kumva. Tsiku la ngozi pa 10 June 2024, Malo: nkhalango ya Chikangawa ku Nkhata Bay. Mtundu wa ndege: Dornier 228-202K. Opanga ndege: General Atomics Aerotech Systems. Anthu okhudzidwa pa ngozi: yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, anthu atatu ogwira ntchito mu ndege ndi anthu ena asanu. Zotsatira za ngozi iyi: ndege inawonongekeratu. Zochitika pa ngozi iyi mwachidule: pa ulendo wa ndege yachisilikali nambala yake DO 228202K yomwe imachokera ku bwalo la ndege la Kamuzu ku Lilongwe kupita ku bwalo la ndege la Mzuzu, ndegeyi inagwera mu Chikangawa pa nthawi yomwe kunali nyengo yachifunga mderali. Boma la Malawi linapempha boma la Germany, makamaka akatswiri azofufuza a German Federal Bureau of Aircraft Investigation, BFU, kuti abwere ku Malawi kuno kudzafufuza zomwe zidapangitsa kuti ndegeyi igwe. Bungwe la BFU linathandizidwa pa ntchito iyi yakafukufukuyi ndi katswiri mmodzi wochokera ku kampani imene inapanga ndegeyi. Boma la Malawi linasankha anthu ena atatu othandizira pakafukufukuyi, omwe anali oyimira boma pa ntchitoyo komanso alangizi pa nkhani za ndege. Mbiri ya ndegeyi: malinga ndi ofalitsa uthenga pa bwalo la ndege la Mzuzu, oyendetsa ndegeyi anafika pa bwalo la ndegeyi nthawi ya 6 koloko mmawa. Ndondomeko inali yakuti ndegeyi inyamuka kupita ku Lilongwe kukatenga yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi anthu ena asanu kupita nawo ku Mzuzu. Ndondomeko yoonetsetsa kuti ndegeyi inayendera inasonyeza kuti ndegeyi inanyamuka pa bwalo la ndege la Mzuzu nthawi ya 4 minutes pa 7 mmawa kupita ku Lilongwe. Malinga ndi olondoloza ndege pa bwalo la ndege la Kamuzu, analandira uthenga kuchokera kwa ofalitsa uthenga ku bwalo la ndege la Mzuzu kuti ndegeyi imayembekezeka kufika ku Lilongwe nthawi ya 29 minutes to 8 mmawa ndipo imayembekezereka kutera pa bwalo la ndege la Kamuzu pa nthawi ya 7:48 mmawa. Amene amayendetsa ndegeyi pa tsikulo anapereka ripoti kuti ndegeyi, yomwe inali ndi oyendetsa atatu, inali ndi mafuta okwanira kuuluka mtunda wa maola 2.5. Izi ndi malingana ndi uthenga omwe anapereka olondoloza za ndege pa bwalo la ndege la Kamuzu. Malingana ndi oyang'anira kayendedwe ka ndege mlengalenga, wachiwiri kwa oyendetsa ndege anapereka ndondomeko mmene ndege iyendere kupita ku Mzuzu. Mkatikati mwa ndondomekoyi anaperekanso mulingo wa nthawi yofikira ndege pa bwalo la ndege la Mzuzu. Mu nthawiyi oyendetsayo anapenekera mphindi 50 kapena mphindi 50 kuti ndi zomwe atha kuyendera kukafika ku Mzuzu, koma ngati pali zina zolepheretsa, ndege itha kuyenda maola 4 idakali mlengalenga. Momwe nthawi imati 5 minutes past 9, othandizira ndegeyi anapereka uthenga kwa olondoloza ndege pa bwalo la ndege la Kamuzu kudzera pa foni ndikupempha kuti anyamuke, ndipo injini inalira patatha mphindi 3. Malingana ndi olondoloza ndegeyo, anapereka chilolezo kuti atha kunyamuka kumapita ku Mzuzu. Ndege inanyamuka nthawi ya 16 minutes past 9 mmawa ndi oyendetsa atatu komanso anthu asanu, ndi mmodzi wa iwo anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Malinga ndi olondoloza ndege pa bwalo la Kamuzu, ananena kuti ndegeyi inaoneka pa makina awo kuti inauluka pa mulingo wa 4800 feet. Kenako ndegeyi inakholera kumanzere kulowera kumpoto kwa dziko lino. Olondoloza ndegeyi analandiranso chilolezo kuti auluke pa mulingo wokwana mapazi 7000. Komanso ndondomeko yakaulutsidwe ka ndege inaonetsa kuti momwe nthawi imati 23 minutes past 9, ndegeyi imathamanga pa mulingo wa mapazi 7300. Patatha mphindi imodzi, ndegeyi inapitilira muyezo oti itha kulondolezedwa. Oyendetsa ndegeyi anauza olondoloza ndege kuti ndegeyi ifika poonedwanso nthawi ya 28 minutes to 10 ndi mulingo woti atha kufika pa bwalo la ndege ya Mzuzu nthawi ya 5 minutes past 10 mmawa. Olondoloza ndege pa bwalo la Kamuzu anapereka uthengawo kudzera pa foni kwa ofalitsa uthenga wa pa bwalo la ndege la Mzuzu. Pa nthawi ya half past 9, olondoloza za ndegeyi adawauza oyendetsa ndegeyi kuti asinthe mayendedwe ake kuti akhale pa mpweya wa 118.1 megahertz, chifukwa chakuti panalibe kulumikizana pakati poyendetsa ndege ndi olondoloza ndege, komanso simaoneka pa makina awo owunikira ndege. Malinga ndi ndondomeko yakaulutsidwe, ndegeyi imauluka moloza kumpoto pa nthawi ya 28 minutes to 10. Pamene nthawi imati 10 minutes to 10, ndege inaonekera kumpoto chakumanzere kwa mudzi wa Fumbaowa, ndipo inasiya kulowera komwe imayenera kupita ndipo inakhotera chakumanzere. Pakati pa 8 minutes to 10 ndi 16 minutes past 10, ndegeyi inayenda mozungulirazungulira zedi komanso kusintha molowera kumanja komanso kumanzere. Mwachitsanzo, pamene nthawi imati 5 minutes to 10, ndegeyi inakwera mmwamba kufika pa mulingo wa mapazi 8100, nkudzayamba kutsika kufika pa mafiti 185, mapazi 185, nthawi ili 9 minutes past 10 mmamawa. Kutsatira kusokonezeka kumeneko, ndegeyi inagwa pa nthawi ya 16 minutes past 10 mmawa. Pa tsikuli, ku bwalo la Mzuzu komwe ndegeyi imayenera kulowera kunali mphepo komanso chifunga. Anthu onse asanu ndi anayi omwe anali mu ndegeyi anatisiya ndipo ndegeyi inawonongeka. Patachitika kusakasaka kwa tsiku limodzi, malo angozi anapezeka. Ofalitsa mauthenga pa bwalo la ndege la Mzuzu ananena kuti pa tsikuli pa bwaloli panali nyengo yoyipa ndipo nyengoyi inapitilira kuvutabe. Mayina ndi maudindo a ofalitsa aowulutsa ndege: a Colonel Owen Sambalopa, a zaka 54 zakubadwa, anali ndi chiphaso chowulutsira ndege chomwe anatenga ku Civil Aviation Authority ya dziko la South Africa, ndipo analinso ndi chiphaso chowulutsira ndege za nkhondo kuchokera ku nthambi ya asilikali owulutsa ndege za dziko la Malawi. Chiphaso chimene anali nacho chimawayenereza kuwulutsa ndege ngati zimenezi. Iwo anali ndi ukadaulo owulutsa ndegeyi ndipo anali atawulutsa ndege kwa maola okwana 2367, ndipo kwa maola okwana 2006 anali atayendetsa ndegeyi mu masiku 90. Mu masiku 90, iwo anali atawulutsa ndegeyi maola 24 ndipo mphindi 40, ndipo masiku 24 anawulutsa ndege kwa maola okwana awiri ndi mphindi 40. Othandizira kuwulutsa ndege: Major Florence Selemani, a zaka 44 zakubadwa, anali ndi chiphaso chowulutsira ndege chomwe anachitenga ku Civil Aviation Authority ya dziko la South Africa, ndipo analinso ndi chiphaso chowulutsira ndege za nkhondo kuchokera ku nthambi ya asilikali owulutsa ndege a dziko la Malawi. Iwowa anali ndi ukadaulo wowulutsa ndege imeneyi ndipo anali atawulutsa ndege maola okwana 722. Mwa maola amenewa, maola okwana 472 anali atawulutsa ndegeyi. Mwa masiku 90, anawulutsa ndege 23, anawulutsa ndegeyi mphindi 23 mwa mphindi ndi maola 23 ndi mphindi 50. Pa masiku 24, anawulutsa ndege maola okwana awiri ndi mphindi 40. Okonza ndege: Major Wallace Adini, a zaka 43 zakubadwa. Iwo ntchito yawo inali kuthandizira kuonetsetsa kuti ndege ili bwino nthawi zonse. Zokhudza ndegeyi: Dzina la ndegeyi inali Dornier 228202K ya mainjini awiri omwe amathandizira kuti iziyenda bwino nthawi zonse. Ndegeyi inapangidwa mu chaka cha 1987 ndi kampani yotchedwa General Atomics Aerotech Systems ndipo imalemera 6200 kg. Ndegeyi inali ndi chiphaso chowulukira cha boma la Malawi ndipo imaulutsidwa ndi asilikali owulutsa ndege za nkhondo. Mulingo wa mafuta pa tsikuli. Ndege isananyamuke kupita ku Mzuzu inapatsidwa mulingo wa mafuta okwana malita 483 pa bwalo la ndege la Kamuzu. Momwe nyengo inalili malo ozungulira pomwe panachitika ngozi. Bungwe la BFU la ku Germany lomwe limafufuza za ngozi linapempha bungwe loona za nyengo la ku Germany kuti lithandize kuwunikira ndi kupereka chithunzithunzi cha mmene nyengo inalili pa tsikulo, koma bungweli silinapereke ripoti yake pa nthawi yomwe ripoti lisanapereke ripoti yake pa nthawi imene ripoti iyi imatulutsidwa. Mauthenga olumikizitsana mu ndege. Mauthenga olumikizitsana pakati pa owulutsa ndege ndi olondoloza mmene ndege zimaulukira ku bwalo la ndege la Kamuzu sanajambulidwe. Mauthenga pakati pa owulutsa ndege ndi makina akaulukidwe ka ndegeyi nawonso sanajambulidwe. Chojambulira mawu mu ndege. Ndegeyi inapezeka kuti inalibe makina ojambulira mawu okambidwa ndi owulutsa ndege, komanso inalibe makina ojambulira zakaulukidwe ka ndegeyi. Oyang'anira za ndege ku Lilongwe analibe zojambulira za mu ndegeyi pa tsiku la ngozi. Mmene ndege inanongekera kutsatira ngozi. Patatha tsiku limodzi chitikire ngozi, anthu osaka ndege ndi kufuna kupulumutsa anthu anapeza matupi a anthu omwe anali mu ndegeyi pamalo a ngoziyi. Zidutswa za ndegeyi zinasunthidwa ndipo malo a ngoziwa anatetezedwa kufikira anthu ofufuza za ngoziyi atafika pamalowa. Ngozi inachitika mu nkhalango ya Chikangawa, boma la Nkhata Bay, pa mtunda otalika makilomita 34 kumwera chakumvuma kwa bwalo la ndege komwe ndegeyi imakatera. Ndegeyi inakagwera mu phirimo pamalo omwe ndi otalika mamita 1.940 kapena mapazi 6365 pa mtunda wa makilomita 2 kuchokera mu msewu wa M1. Komanso ndegeyi inagwa pa mtunda otalika mamita 700 chakumwera komwe anthu amakhala. Phiko la ndege lakumanja linawomba mtengo pomwe imauluka pa mtunda wa mamita 4.5 kuchoka pansi. Kutsatira kugwaku, zidutswa za ndegeyi, makamaka za kuchipinda kwa oyendetsa ndegeyi, zinamwazikana ndipo injini ya ndegeyi zonse zinawonongeka. Malipoti a mmene anthu anavulalira. Bungwe la BFU linapatsidwa malipoti azotsatira zopima matupi a anthu 8 mwa anthu 9 omwe anali mu ndegeyi kuti zithandizire kafukufuku wa ngozi. Zotsatira zopima matupiwa zinaonetsa kuti anthu anali mu ndegeyi anavulala kwambiri m'malo osiyanasiyana komwe ndegeyi inagwa. Anthuwa anavulala kwambiri mmutu, makosi, manja komanso miyendo ndi ziuno. Moto pamalo a ngozi. Itachitika ngoziyi panalibe moto uliwonse omwe unabuka pamene ndegeyi imauluka ndi pamene inagwa. Mwayi opulumuka. Ofalitsa uthenga wa bwalo la ndege la Mzuzu atasiya kulumikizana ndi anthu a mu ndegeyi anayimbira foni ku bwalo la ndege la Kamuzu, zomwe iwonso anayankha kuti panalibenso kulumikizana ndi ndegeyi. Olondoloza ndege anayesera kulumikizana ndi anthu a mu ndegeyi koma analephera kulumikizana nawo. Mwa ichi analankhulana ndi owulutsa ndege zina kuti ayesere kulumikizana ndi ndegeyi, koma izi sizinaphule kanthu. Pamene nthawi imati 29 minutes to 12 ku bwalo la ndege la Kamuzu, opulumutsa anthu anawuzidwa za ndege yosowayi. Mabwalo a ndege a mayiko ozungulira komanso ena a mdziko momuno anafunsidwa ngati ndegeyi inatera kumeneko. Momwe nthawi imafika 2:30, anthu ofufuza ndegeyi ochokera ku bwalo la ndege la Mzuzu ndi ena ochokera ku Ekwendeni anafika kuti adzafufuze za ndege yosowayi. Patapita kanthawi, mboni zina zinabwera ndi mauthenga kudzanena za kugwa kwa ndegeyi. Ndipo anthu ofufuza za ndegeyi anatumizidwa kumeneko. Malingana ndi apolisi ndi ripoti la Rescue Coordination Center, RCC, kufufuzaku kunali kovuta chifukwa cha mmene nyengo inalili pa tsikuli. Ogwira ntchito ku RCC anafunsa Aeronautical Rescue Coordination Center, ARCC, ku Johannesburg ku South Africa kuti awathandize kupeza ndegeyi. Tsiku lotsatira, ndege zochokera ku Zambia, ndege imodzi ya nkhondo ya ku America ndi ndege zing'onozing'ono zojambulira kapena timati ma drone ndi ena othandizira kafukufukuyi anafika kumaloko. Pomwe nthawi imati 10 koloko mmawa, anthu ofufuza ndegeyi anapeza malo omwe ngozi inachitikira. Ngozi isanachitike pa 9 June 2024, owulutsa ndegeyi anapita nayo ndegeyi ku Zomba Airbase nthawi yamasana. Kenako analandira uthenga kuti akanyamule thupi la maliro awina amene anali olemekezeka kuchokera ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Atakasiya maliro ku Mzuzu madzulo, owulutsa ndege analandira uthenga kuti abwerere ku Lilongwe kukanyamula yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kuti apite nawo ku maliro aku Mzuzuwo. Kuunika mauthenga a foni zam'manja. Chifukwa chakusowa kwa ndegeyi pa makina olondoloza za ndege, ofufuza aku Germany anapempha makampani amafoni zam'manja kuti apereke mauthenga amafoni omwe anthu omwe anali mu ndegeyi amagwiritsa ntchito. Mauthenga awo anaperekedwa ndipo anaonetsa kuti mafoni anayi a anthu atatu anali oyatsa pa nthawi ya ngozi. Zoyenera kuchita. Pa nthawi yotulutsa lipotili, bungwe la BFU linapereka zoyenera kuchita izi: Unduna wa zachitetezo uonetsetse kuti ndege zonyamula anthu zili ndi zoyenereza kuti zizitha kupezeka pa nthawi ya ngozi. Unduna wa zamtengatenga uonetsetse kuti mauthenga apa wailesi ndi ya ndege akupezeka kwa onse oyendetsa ndege. Nthambi ya boma yoona za ndege ionetsetse kuti makina amu ndege olumikizana akugwira ntchito. Ripoti ili, muchananenera kale, linatuluka mu chiyankhulo cha Chigermany, ndipo iwo a Chigermanywo anamasulira kubwera mu Chingerezi. Kunoko tamasuliranso kubwera mu Chichewa. Tsono nkutheka kuti Chichewacho pena chimatha kumasulidwa mwa mtundu wina ndi kutanthauza chinthu china. Chichewa chimene tamasulira ifeyochi, mwa njira ina iliyonse, tanthauzo lake ndi la mmene lilili lipoti la original. Ndiye kuti aliyense mmene angamasulire kuona Chichewa chikumveka mwa mtundu wina, koma adziwe kuti position yathu ngati unduna wa zofalitsa nkhani, timamasulira kuti zimveke mmene zikumvekera mu ripoti ya Chingerezi. Kotero tikukana kuti wina anene kuti koma muchichewa anena zakuti zakuti zotsutsana ndi ripoti ya Mchingerezi. Ripoti litangoyesera kuyika muchichewamo kuti Mmalawi wina aliyense amve nawo, monga mmene timachitira za maripoto za nkhani yonseyi m'mbuyomo, koma tanthauzo lake ndi la mmene lilili ripoti la muchingerezi lija. Tikafika apo, ndikuthokozeni chifukwa chakuti mwatithandizira kapena mupitiriza kutithandizira kuti uthenga uwu upite kwa Malawi amene amamvera wireless. Tikudziwa kuti anzathu olemba a print, ndiye kuti mwina izizi sizinawapatse source ya mawa, chifukwa chakuti source yawo, it remains nkhani imene ili pamasamba paja pa mchezo. Chifukwa ndabwereza kuti mwadzatithandiza kupereka uthengawu mu chiyankhulo chimene chingamveke bwino. Komabe ngati pali mafunso amene ndikhonza kuwatenga, ndikubwereza kuti ndikhonza kuwatenga, chifukwa chakuti ndiyesetsa kukhala osamalitsa pa mafunso amene ndingatenge. Pali funso ngati? Chabwino. Joseph Mazizi, Capital Radio. Apa ma recommendations amene aperekedwa, koma kumakhalapo pansi kukambirana kale kuti muone kuti zikhala bwanji kupita mtsogolo? Komanso Ma press briefing ena mbuyomo zitangochitika ngozi ija, chifukwa choti zinthuzo zinkakhudza asilikali mwachoncho, pankabweranso aku MDF kumathandizira kufotokozera. Kodi panalibe choti akhoza kufotokozerapo pa nkhani imeneyi ulendo uno? Zikomo. Chabwino, ine ndi Kasimu Aubi ku Zodiak. Tamvetsetsa mmene mwalitanthauzirira ripoti imeneyi. Ndimafuna ndingofunsa kuti katanthauzidwe ka ripoti mwalitanthauzira nokha ngati boma, kapena munachita engage a independent kuti akuthandizeni kutanthauzira, potengera ndi the technicalities mu ripoti imeneyi? Ndafunsa izi chifukwa chonena kuti mwina pali mawu ena mwina sanatanthauzidwe word by word, ndiye ndimangofuna mwina tipange nawo appreciate kuti potanthauzirapo ndondomeko yake inali yotani. Funso lachiwiri, ripoti ili akunena kuti ndiloyamba ngati interim report, koma mwina timafuna timve position ya boma potengera zimene zayankhulidwa mu ripoti ino. Ngakhale kuti ndiloyambirira, kwambali zinthu zina zimene zapangidwa highlight, mwina timafuna tingomva kuti position yanu ngati boma ndi mmene ripoti idatulukira, position yanu ndiyotani? Lomaliza, anzathu MDF nawonso ankapanga investigations awa independent, masosoka amapanga da aviation so Malawi kuno, and mukukumbukira kwanga tinauzidwa kuti malipoti enawo mwina adzatuluka, mwina tione kaye likadzabwera, akadzapanga kaye release aku Germany. Sindikudziwa kuti mwina malipoti enawo adikira comprehensive report la aku Germany, kapena tiyembekezere kuti mwina ngatinso ali na MDF nawo malipoti amene anapanga mwina atha kupangidwa public. Ziko. Okay. So ngwambira nduna ebandi utoli mafotokoza mchichewa, ibe mphambe kuti muna mafunso anga awiriwa atakhale mchingerezi, tisasemphane mawu zimene ndilende zimene mufotokoze moyo. By now we know from the report that the plane lacked some equipment that would have actually helped in the investigation process and indeed in the search rescue operation. This is a plane that the president perhaps has used more than anybody. I know when he goes to Mangochi, he has used this plane. If not mistaken, I know the Zimbabwean president, when he came, Mnangagwa, going to Mangochi, he may have used the same plane, the plane that lacks some equipment. What is the feeling in the executive arm of government when you look at a plane that was flying the president but lacking in certain aspect? Do you feel like you risked even the president's life in flying in this particular plane? The second question is on the president's statement. I think this was made on the 10th, and I quote, "However, upon arrival in Mzuzu, the pilot was unable to land the plane due to poor visibility occasioned by bad weather, and aviation authorities advised the aircraft to return to Lilongwe, but the authorities soon lost contact with the aircraft." I think the report that we have read from Germany is almost silent on what may have brought the plane down. What informed the opinion of the president on issues of poor visibility occasioned by bad weather? And then maybe just commented what he said, MDF, when I was talking to the commander 2, 3 days ago, he He said they submitted their report to necessary authorities. And in one of your briefings, Honorable Minister, alongside the MDF commander, the commander said once they have done their investigation, they'll submit the report to relevant government offices that will decide to release to the public or not. In the MDF report, which the commander said was submitted to necessary authorities by end of July, was cause of the crash established? Thank you. Ine ndi Patrick Kajere ku Umunthu FM. Ndimafuna ndadziwa kuti mbuyomu ngozi itachitika panali mabungwe komanso anthu osiyanasiyana amene anapempha kuti pakhale kafukufuku wapadera, kupatula mwina amene boma lingapezeke zoti lakhazikitsa ngati mmene zachitikira. Sindidziwa zoti mwina mapempho amene aja ngati boma mwaunikira motani. Tiyembekezere una zoti pakhalabe kafukufuku wina wapadera kapena akhala tikhala tikudikira mwina ripoti imene langotuluka kumene? Zikomo. Alright. Zikomo kwambiri. A Joseph Mazizi chokera ku Capital FM, munafunsa kuti kodi titani ndi ma recommendations amene aperekedwa kapena zoti zofuna kuchita zimene zatchulidwa. Nzachidziwikire kuti ngozi ikachitika, ndiye kuti pakalozeka china chimene chikuoneka ngati nchofuna kuchita kuti mukhoza kupewa ngozi zina, chofunika kuchita chimakhala kuchita zimenezozo. Ndiye chifukwa chakuti atchulidwa ma responsible officers amene akupemphedwa kuchita zinthu zina ndi zina mmenemo, tikukhulupirira kuti chikhoza kukhala chinthu chopanda nzeru kuti maofisi amene atchulidwawo asapange zinthu zofuna kupewera ngozi ina. Kutere kumene zinachitikira zimene zija, kwa wina aliyense kuganiza kwathu kuine umakhala kwakuti kuti tingapange chani kuti tidzapangenso, tisadzaonekenso mu ngozi yotere ngati imeneyi. Funso lachiwiri, mumatero kuti timakhala nawo a MDF tikamachita ma press briefing ngati awawo, kodi sanene kuti abwere kuti adzakhale nawo pa press briefing ino? Mukakumbukira, timakhala nawo nthawi zina, koma nthawi zina sitimakhala nawo. Ifeyo ngati unduna wa zofalitsa nkhani, kwathu nkufalitsa nkhani, kwathu sikufotokozera zochitikazo zimene zili technical ngati tisanapatsidwe zofotokozerazo. Kuteko mukadzatimva tikuyankhula za technical zija, zimakhala kuti nafenso tinakafatsa nawo nkuwafunsa, kodi ichi chimatani, ichi chimatani, chifukwa chakuti sitingadziwe zonsezo. Kotero lero lino ndinafotokoza poyambirira kubwera konse kumene tabwera pano ku unduna wa zofalitsa nkhani, tikufuna kuti uthenga umenewu, umene munthu wina wopanda intaneti alibe, amene sanathe kuiona, munthu wakumudzi alibe, mwina amangomvera pa wireless, mutithandize kuti uthenga omwewo ungopita kwa munthuyo. Tinakhala ndi kuthekera, tinakangoti uthenga umene uja upangidwe, anakhala ndi njira ina yoyikira uthenga, ukawika pa audio ya mchiyankhulo chathu, unakangopitanso chimodzimodzi, koma tinatibwere kuti tikhoza ife kugwira ntchito yongomasulira uthengawo. Bwana Aubi kuchokera ku ZBS, munafunsa kuti kodi kumasulira uthenga umenewo munamasulira nokha akunduna kapena kuti munapeza ena kuti akuthandizeni? Mudziko munomo, kwawo komasula mauthenga kuyika mudziyankhulo zosiyanasiyana, unduna umene umayang'ana zimenezo ndi unowo. Kutere ku pansi pa unduna uno pali inu olemba ndi kuwulutsa nkhani, amene mumalemba nkhani mchingerezi, mumayilemba muchichewa, mumayilemba muchitumbuka, nkhaniyo ili yomweyo. Mumazichita zimenezo ku nyumba zowulutsa nkhani, koma kholo lanu ndi kunoko. Kusonyeza kuti kukholo lanuko ndiye kuchimake koti kukhoza kumasulira nkhani ina iliyonse kudzera m'maofisi amene munawakhazikitsa kale pa unduna wa zofalitsa nkhani muchikhazikitso cha Ministry of Information. Madera amenewo alipo okuti amakhala tsiku lililonse kugwira ntchito imeneyo, koma podziwa kuti ichichi ndi chiyankhulo chimene aliyense akhoza kuchiponya mosiyana ndi wina. Akhoza kuchimveranso mwa mtundu wina. Ndichifukwa ndinayankhuliratu kumapeto kuja kuti nkutheka kuti mwina Chichewacho wina achimva mwa mtundu wina, chifukwa kuti mawu achichewa omwewa muchiyankhulo china kumalawi komwe kuno amatha kutanthauza chinthu china. Kotero ifeyo tikunena kuti nkhale tagwiritsa ntchito mawu awa, koma chimene tikutanthauza ndi mmene lilili ripoti lija la muchingerezi limene aponya eni ake pa website pawo, limene nawonso anena kuti popeza ripoti linali la mu Germany, tatanthauzira mu Chingerezi, nkutheka pena Chingerezi chathunso chaphonya pena, koma ripoti liwerengedwe ngati limene lili ripoti la original la mu Chigermany. Kotero ichi lamasulidwa kudzera mu nthambi za boma zimene zimagwira ntchito yopereka mauthenga. Mmene yabwera ripoti imene imetu ndi interim, kodi position ya boma ndiyotani? Izi tikuchilandira ngati interim chomwecho. Maso athu ngomayembekezerabe kuti report ya final, a comprehensive one, ibwera. Ikabwera report ya comprehensive, tikukhulupirira kuti idzatchula zonse komanso nkufika potchula ma recommendations kuti kodi zimene mungapange ngati kubomako ndi zotani. Ifeyo tidzalangizika ndi chimene ripoti ingatipatse. Kodi maripoti ena a Civil Aviation Authority komanso a MDF alipo? Anduna a transport dzulo anayankhulapo m'Parliament kunena kuti maripoti amenewo mwina sanafike ponena zokuti tiwatulutse kapena kuti afike ku maofisi onse amene kuti afike. Zokuti ripoti iyi inatuluka, ine nde I don't have any information on that, koma ndikukhulupirira, this is me, ndikukhulupirira kuti potenga pachoona chenicheni chimene Mmalawi amayembekezera poyamba ndi ripoti imene ingachokere kwa ofufuza amene tawapempha limodzi kuti awa akhale oyima paokha. Tiwapempha President apeze akafukufuku amene angapange investigation yoyima payokha. Tikudziwa kuti iMDF ndi amene ali aini ake a ndege, ndipo tikukhulupirira kuti inakati yatuluka ripoti ya MDF lero, munthu akhoza kukhala ndi nkhani zokuti achakuticho mwina mwaphimbira chifukwa chakuti ndegeyo inali yanu. A aviation, a civil aviation, pakhoza kukhalanso kuti apa kuti pomwina mwaphimbira chifukwa chakuti mumayendetsa zinthuzo ndi inuyo. Koma amene angapezekepo wina kuti akafunsa mafunso ku MDF, kwa eni ake ndege, akafunsa mafunso ku civil aviation imene anachitira awa kuti anapita ku mabwalo onsewa komanso kwawo kwa ndegeko, amenewo ndi amene akhoza kubweretsa ripoti imene Amalawi akhoza kunena zoti koma titamva za ripoti iyi. Ndiye padakali pano tiyeni tigwiritse ntchito ripoti imene yabwerayi. The plane lacked some equipment. As I'm now recalling the question that was raised by Mr. Suzo Chitete, you say that the plane lacked some equipment, and probably this equipment should have, would have, or had, could have the possibility of helping raising the survival rate. And you're asking if this has not been putting the president's life pa risk. Mwanenapo kuti a President Chakwera ayendera ndege, anayendera ndege imeneyi chaka chinocho kwa nthawi zambiri. Kodi pomalola kuti president wa dziko adziyendera ndege imene ndi zipangizo zooneka kuti nzowonongeka, sitimayika moyo wa president wa dziko pa chiopsezo, kapena titi moyo wa presidentiyo sumakhala pa chiopsezo? Ndiyankha motengera ndi kuti ripoti iyi yakambapo za zinthu zina zoperewera. Pokhala ndi zinthu zoperewerazo, nkukhale kuti sanatchule chimene chachititsa kuti ndegeyo igwe, kwa pokhala nchinthu choperewera chilichonse poyenda mulendo wa pa ndege, nkhale wa pansewu, kuyenda ndi zinthu zina zoperewera, ndiye kuti ndithu mmakhala kuti muyika miyoyo pa chiopsezo. Kotero ndege imeneja ngati inali ndi zina zoperewera zimene zikhoza kupangitsa kuti ndege igwe, ndiye kuti idi imayika moyo wa president pa chiopsezo, moyo wa wina aliyense amene amayendera ndege imeneyo pa chiopsezo, monga mukudziwa kuti ndegeyo amayendera sa president okhawo, amayendera a president iwo, amayendera anthu ogwira ntchito ku MDF, amayendera anthu ena ochokera m'mayiko ena akabwera mdziko muno. Komanso tsiku la pa 9 lija Nkuti atayenderanso anthu ena kunyamula maliro kupita nawo Nkhata Bay. Ndiye kuti ngati zimene zikutchulidwa zimene zoperewerazi zikhoza kuyika kuti zikhoza kuyika pa chiopsezo ndege kuti ikhoza kugwa, ndiye kuti di anthu onse amene amagwiritsa ntchito ndege imeneyi amakhala kuti ali pa chiopsezo. Statement imene ananena President yonena kuti kumaloko kunali kusaoneka bwinobwino ndipo zikhoza kutheka kuti zinapangitsa kuti ndege igwe, koma umu sanafotokozere chenicheni chogwetsa ndege mu ripotimu. Nde pano tinabwera kudzamasulira ripoti iyi, koma mu ripotimo tamvamo akufotokoza zokuti owulutsa nkhani zakubwaloko ananena, ndipo yatchulidwa kawiri, kunena zokuti kumaloko kunali nyengo yosaoneka bwino, visibility kapena kuti kuoneka kwa pa ground kunali kovuta. Nde kuyankha kwathu malinga ndi kumasulira kwa ripoti ilero, tiyankhula zimene zili mu ripoti motero. Mu ripoti ya MDF, kodi anakambapo chimene chinapangitsa kuti ngozi ichitike? Ripoti imene tikuyembekezera kwambiri tonsefe ndi iyi, kotero kuti lero ndiyankhulira pa ripoti imene yatulukayi. Bwana Kachere ku Munthu FM, kodi kafukufuku wina amene anapemphedwa kuti achitike achitikabe? Limenelo likhalebe pempho mpaka lero, koma kutengera zakuti tikufuna kafukufuku wa chogwetsa ndege choyambirira, ndipo kuti tipeze zimenezo pafunika anthu amene ali ndi ukadaulowo. Anthu amenewo nkumaphatikizapo amene amaona kale za kafukufuku wakugwa kwa ndege, komanso anthu amene anapanga ndege, amene ndi technology ya ndegeyo. Tikukhulupirira kuti kubwera kwa anthu awawa natithandiza mmene akuchitiramu, atatipatsa report ya detailed yophatikiza chimene chinapangitsa kuti ndegeyo igwe, ndikukhulupirira kuti Amalawi akhoza nazo kuti nkhani imene timafuna ya independent ujena timu yopanga investigate yoyima pa yokha, tikukhulupirira ikhoza kuyankhanso mafunso onsewo. Koma ponena izi, sindikutayira pambali pempho limene anthu anapereka lokuti patakhala kafukufuku wapadera, koma lerolo natero ndiyankhule pa ripoti imene yatuluka dzulo ku BFU. Ndikuthokozeni kwambiri. Nduna, pepani. Oh, okay. Chimodzi. Okay. Ndakuona kuti mafotokozadi mochita confirm zonafotokoza President kuti ndege itanthauza kuti imayika pa chiopsezo wina aliyense amene anayigwiritsa ntchito, and a President ndi mmodzi amene ayigwiritsa ntchito ndege imeneyi kwambiri. Panopa azindikira kuti ndege inayi ndizoperewera, ndiye mutani? There is an accountability question that people are asking publicly: who takes the responsibility for what they think sort of negligence? I mean, the president flying in a plane that is not so fit to fly such a high profile person. Thank you. Ndanenapo ndipo zimenezi ndikuchibwereza kunena zakuti ngati zimene akuti zinasowa mu ndegemo zikhoza kuthekadi kuti zikhoza kugwetsa ndege, kutereku ndikunena izi chifukwa choti zimene zinasowa mu ndegemo sindikudziwa. Ine sindiulutsa ndege, sindikudziwa ngati zingagwetse ndege. Koma ngati akuti zimene zinasowazo zimagwetsa ndege, ndiye kuti aliyense amene akukwera ndegeyo anali pa chiopsezo. Ngati akuti galimoto imene ikuyenda ndi maboti amateyala okwana, imayenda ndi four, koma ikuyenda ndi boti imodzi pa teyala yake, ikuyenda ndi nati imodzi, ndipo natiyo ikasupuka galimoto imatha kugwa nkuononga miyoyo ya anthu, ndiye kuti aliyense amene akukwera galimoto imeneyo akuyika moyo wake pa chiopsezo. Koma ngati amene amayendetsa ndege pamene aini ake a ndege alandira ripoti iyi, nawonso anapanga kafukufuku wawo, amene angadziwe ngati ndege inali yoyika anthu pa chiopsezo angadziwe ndiwo. Kotero kuti nkhani ya responsibility, kuti kodi amene angatenge responsibility ndi ndani, zimenezo si zimene ripoti iyi yatiuza, komanso si zimene ifeyo pano ngati unduna wanu wazofalitsa nkhani wabwera kudzayankha. Tikudziwa kuti pomaliza pa ripoti iyi aperekapo zofunika kuchita. Tikukhulupiriranso kuti pomaliza pa ripoti yeniyeniyo adzakambanso zofunika kuchita. Koma nkhani yokuti walakwa ndani, achitidwe chiyani, nangowerenga pena, ndikukhulupirira ndi mu ripoti yomweyi, amanena kuti cholinga sichoti tikaloza wina cha I have missed that page, koma if you read it, I think inakamba za mtundu umeneyo kumapeto kuja. Yeah, so ineyo sindiyankhula za zimene zisali pa ripoti iyi yayi, mokuti nkhani imene ya responsibility yakuti ndege chinali chitrap sindinanene. Can you take the same in English? The final question. Which was Pamwe makhanya malize mbaluma. Ayi, kutero. I am not saying my equipment, I can report him to be very fair. The report hasn't said those missing equipments would actually crash the plane. But it's saying, for example, ELT, komanso ukamba za cockpit voice recorder, zikanathandizira kafukufuku. Komanso kuti the other one, I think the emergency whatever locator, zimathandizira kuti mupeze mwachangu pamene pa ndege yasowa. A president amayenda ndege yomweyo. Kutanthauza kuti chikachitika china chake, you would want to track the president very quickly. Well, ndege naliyoperewera. Just what is the feeling now? How does the president feel? No, How do you feel as governor? At the moment, we are not going to talk about feelings. We are going to talk about facts as presented in the report. And what the report is presenting is telling us what is missing, what was not there, what sort of equipment was not there on the plane, what that kind of equipment would have done had it been on the plane. That one, the report is not telling us, or is not informing us technically, or we are not able to interpret that as lay persons. So we are not going to try to speak much to the report, other than presenting verbatim what the report has presented. And to talk of the risk that any kind of equipment, or any kind of flying or mobility equipment that is missing, the risk that it would have put on those that were using that piece of equipment, that one will not be for lay people like myself to comment on, because I cannot tell of the risk that a thing puts on people when I do not know how that thing operates. So this is an aircraft. How it works, we don't know. Or where it becomes risky, we do not know. But we confirm that yes, the president was using the same machine. I think he has used it more times than anybody else. And we will just wait for the final report, and then those that are technically competent will be able to speak to the report. We were here today to present a vernacular version that has been attempted to be trans- an attempt has been made to translate into vernacular for people to have an understanding of what the report is all about. So I was only talking to the report.